la regina del mondo e lo spettacolo Maria De Filippi Buonasera Buonasera Maria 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 Io sono veramente Buonasera Buonasera a tutti Buonasera Gari sono buonasera Amici buonasera E fammi parlare Sono emozionata, sono sconvolta Veramente da questa Da questa Allora io voglio sapere una cosa Lei è venuta qui e io la ringrazio La settimana scorsa è venuta suo marito Grande giornalista, Maurizio Costanza Ha avuto un grandissimo successo Questa settimana è venuta lei Lei va soltanto in pochissime trasmissioni di successo Quindi il fatto che è venuta qua Vuol dire che noi siamo dei grandi Allora Io voglio sapere Anche lei è venuta per fregarmi i ragazzi E portarli ad amici? No Mi ha detto a mio marito Che avete dei ragazzi simpatici E vabbè ma non mi riporti via Lei c'era tanti bravi Mi lasci questi Io prendere le persone che mi paghe Tu zitta E cosa farà per noi in questa trasmissione? Di nuovo, di particolare Io faccio tutto in particolare Ma l'è morto qualcuno in questo periodo? No Grele, no Per il momento No No, no Questo programma Non piange mai nessuno No, qualcuno piangere Perché io No, sì Qualcuno ha pianto Piangere Però il programma dove si ride questo? Non è come C'è posta per te dove si piange Non si piange Però se vuole io Vi faccio piangere subito Guarda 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 Di un cazzotto in bocca Comunque cosa farà Comunque Sai che io vado in giro sempre con il mio amico Clady Clady Ah abbiamo anche Clady Ci farà un balletto Ci farà un balletto Mi faccio sto balletto Che sennò E rimarrà con noi con tutta la trasmissione Non lo so Vediamo col balletto Se rimango Allora abbiamo anche Clady Signori e signori Un altro grandissimo ospite Qui questa sera Clady Clady Eccolo qua Voglio morire Ma se Ah Giuseppe Io venire dall'Albania Io Clady Cladio Sì Clady Cladio Maria Sì però No Vabbè Ma siete un po' troppo Verosimili Vabbè Allora fate questo balletto Che te riri Poi lì dopo Ti devo avvertire No Io voglio Io voglio ballare con Maria Sì Allora signor e signori Voglio andare io Vabbè Balla Vabbè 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 Son del Flavor Aventura Son de escucha Son las cinco en la mañana Y yo no he dormido nada Pensando en tu belleza Y loco Il insomma è il mio castigo, il tuo amore sarà il mio alivio E fino a che non sia mia, non vivi in paz Io ho conosci a tuo novio, baby, mi nuovo mozzo E se che non ti piace per il suo modo di parlare Ademais tu non lo amas, perché non dà la talla Non sape complacerte, come lo haria io Però tendrai pacienza, perché non è competenza Per questo non hai motivos per io respetare No, no è amor Lo che tu sientes Se chiama obsesione Una ilusione In tuo pensamento Che ti hace ser cosa Assin funziona il corazzone Va bene, ok Bravissimi, bravissimi Ma che sto messo da fare Bene, oh Maria è caduta Maria Scusa Maria Ecco Maria Benissimo Allora Allora Maria e Cledi Rimarranno con noi per tutta la puntata Balleranno ancora Ma adesso bisogna Accomodi di cara, perché ti vedo abbastanza affannata Ti sei fatta anche male Vabbè Andatevene Andatevene